Yaklaşık 20 binin üzerinde akrepimiz var şu anda. Akreplerimizin sağımını yapıyoruz. Hem akrebin kendisini üretiyoruz hem de sağımlarını yapıyoruz. Yapmış olduğumuz sağımların neticesindeki zehirleri toz haline getiriyoruz, donduruyoruz. Sonra toz haline getirip sonra da Avrupa'ya satışını yapıyoruz. Bir akrep 2 miligram zehir verir. 300-400 tane akrepten 1 gram kadar bir zehir elde ederiz.